Tak, zdar nazdar, lovci monster, vrazi králů, dobrodruzi a hrdinové, vítejte, vítejte. Já jsem s Geraltem tady před tím Hogofogo, no, řekněme vilou asi, na jejich dobu, Hogofogo barákem. Mám jít za tou, teď nevím, jak ona se jmenovala, Anna? No, je tady nějak moc strážných, předtím jsem teda zaslechl, jak se bavili, že někoho vyhodili ze zahrady, kdo jim tam les a zmlátili ho. Jo, už. No, jsem nový učitel šermu. Rosavar Atra is expecting me. Supposed to give her lessons in swordplay. Come with me. Miss Rosa awaits. Aha, oni... Dobře, oni na to skočili. Hope you realise what you've gotten yourself into. Hope so too. Miss Rosa's got a downright beastly temper. Shows no mercy once she... Grab a wooden one. And take care not to hurt them. Follow me. Protože dřív, když jsem to hrál, tak jsem sem vždycky les nějak přes zahradu. You're my new instructor. Well, well, Papa clearly went out of his way this time. Wood, to start with. I must know your worth. Jaký kina. Ale. Come on. Tu jo. Můžu si dát hrom? Ne, nemůžu. Sakra, teď jsem se zbytečně nechal zmasit. Why bother with two swords when you can barely handle one? Že se vždycky nechá jako omráčit. Kamera taky funguje jako... What? Lost your nerve? Damn it! Aha, Well fought. to bylo You're divný. much better than the last one. I'm not actually your swordplay instructor. Really? Then who are you? And how on earth did you get in? I'm a witcher. I'm looking A witcher? That's splendid. I always wanted to meet a witcher. This is so exciting. To je fracek, co? incredibly, but we ought to discuss that another time. Came to ask about your rhetoric tutor, Dandelion. Rhetoric tutor? Good one. That is why Papa hired him, but not at all what the bard had in mind. He mostly played his lute and sang for us. I believe he thought he was wooing. Mean he wasn't? But you had some sort of relationship? If you call him chasing after me a relationship. Even so, there was nothing between us. Seems my sisters had a bit of fun at our expense. But enough chatter. Stand and fight. I demand a rematch. Given me no choice. Jako proč mi nefungujou ty protiúdery? Se nechá zmlátit za čtvrtinu života, tyjo. A hlavně ty přískoky jsou úplně hovacký, co on dělá.
On útočí a začne skákat. Kdo tohle v reálném životě dělá? Chci útočit co nejrychlejc a bez nějakých kravinek, tyjo. Why bother with two swords when you can barely handle one? Damn it! Well, if you're not an instructor, you should certainly be one. Fancy giving me a few private lessons? No, bez žádných dvojsmyslů. Can't rightly refuse a request from a lady. What are you two lovebirds whispering about? You asked about my relationship with Dandelion? Well, here's the mix-up's mastermind. Edna va Atra, the Je to zlá televize. mischief maker north or south of the Yaruga. Wait a minute. Mean to say Dandelion mixed you two up? On occasion, yes. But then Rosa would quickly set him straight. If you'd shut your catty mouth for a moment, dear little sister, I could explain. Edna sent Dandelion some love letters. She signed my name. Conceited as he is, naturally he fell for it. I was left to repel the aging bard's advances. Rosa, I had the best of intentions, you know that. I felt you needed help taking the first step. You blushed every time he sang a ballad. He'll next sing at your funeral if you don't stop it right now. Quiet. Ooh, now that's a mentor. Strong and decisive. Perhaps it's time I took up swordplay. Listen, To bys měla. I just want to know one thing. Either of you seen Dandelion lately? Edna might have. I certainly have not. My dear sister, I would never spend time alone with a man for whom you burn with a secret passion. Burn with passion? For one who incessantly praises another woman's talents? Afraid I've more sense than that. Dandelion act any different lately? Notice anything strange? Strange? Not really. It's no use, Geralt. She's so enamored she'd hardly notice if he turned into a werewolf. Edna, what? You needn't pretend he followed convention. Remember when he took us to the cemetery? Rhetoric lessons in a cemetery. Unusual even for Dandelion. We set out to visit the graves of celebrated Oxenford professors. He ended up quizzing us about Margrave Henkel. Who? Eccentric old coot. Died recently. He'd apparently been an important and generous patron of the arts as a young man. What are two young Nilfgaardian aristocrats doing in Novigrad? Dying of boredom. Papa's a diplomat. He also has many business dealings in Novigrad. He's a member of the Trade Corporation. Takes us along everywhere he goes, and must then find us new tutors in each spot. And so in Novigrad, the task fell to the poet Dandelion, Rosa's betrothed. Edna! Bet sophisticated young ladies like you know a bunch about politics. We've picked up a few things. What would you like to know? Wonder how the war's going. Any outcome looming? Papa says much depends on Radovid, and on who captures Novigrad first. What's Novigrad got to do with it? Free city. Never taken sides. Always stayed out of conflicts. Oh, even children know Novigrad's home to the world's largest fleet. And they say the city's treasury's bursting with enough to equip 2 armies. Emperor continuing to push north. Courtiers must be ecstatic. His confidants must be. But Papa says that's not likely to last much longer. Why not? Papa says the war's disrupting trade, and people are tired of financing the Emperor's adventures. Changing subjects. Who'd Dandelion sing about? Know anything about her? I believe she's a poetess, or Trebaritz. Very skilled and exceptionally talented, of course. This woman. Not a local, right? I seem to remember him praising her melodious Kaviri accent. Makes sense. He referred to her as Calonetta a few times. Bizarre names are common in Kavir.
Gotta ask Zoltan about this Kalinetta. Been a pleasure, but I've got stuff to take care of. Exceedingly nice to meet you. Please come again. Well, can I expect any more lessons in future? Už jsem se bál, že to přejdeme. Awfully convincing, miss. Wonder where you learned it. Name the time and place. House here, tomorrow. Same time as today. See you then. See you, Master Witcher. Tak nevím, mně přijde, že pálí tyjo po každém chlapovi, který se nemane, jak je asi znuděná, ne? Jako dobrý mravy a slušný vychování mi brání říct, že by možná i vojala tamhle tu zbroj na tom. No, já si dám teda tu Lekci šermu. Ještě předtím jim to tady celý vykradu. Moment, ale já myslel, že budeme mít se raz na tom mostě, tak já si tady schválně, jestli mě vyhodí nebo ne, jo. Jestli to bude dávat smysl. Ne, vůbec jim není divný, že tady medituje u nich před barákem v jejich soukromí zahradě zaklínač. Nevím, v kolik tam mám jít. V noci určitě ne. Řekni kapitánovi. Jo, ten je někde před barákem. Kudy jsem sem šel? Ale kudy odsaď vysmahnou lidi? Možná skrz ten barák, já jsem asi šel na druhou stranu. Jo, vypadá to tak. Už jsem tam byl vnitř. Tak, kde kápoš? Tady. A já mám za to, že si mají dát spicha někde na mostě, ne? Nebo za městem? Got a meeting with Rosa, a fencing lesson. Geralt of Rivia, yes? Miss Rosa stepped out for a walk. Jo, aha, tak dobrý. Need join her. Guess it's gonna be an interesting lesson. Thanks. Tak jo. Ježiš, takovou dálku. Do you know Mr. Menga? You don't sing real. Is it in case the first one breaks? No, jakkoliv nemám rád tu navigaci jako ve hrách, tak tady mně přijde, že se to hodí. Protože jinak bych tady bloudil tím městem ještě druhý den. Obchodník, jo. A budeš se mnou mluvit nebo ne? Jo, už. Neprodáváš karty? Ne. Dokáže ocenit dobrý meče, jo. So long. Čus. Taky další
další obchodník. Počkat. Ty jsi obchodník, co tady máš pro boha? Prodává špínu z ulice, nebo co? Tyjo, ten vypadá na dobrý obchod. Ale s tím už jsem asi Gwen dával. Show me what you got. So what don't I got? Something for everyone, see, can you... No, tak se ukaž. Veteš prodává, to by mohl i vykupovat Veteš. Taky, že jo. Chci ksenohlas, nepotřebuju. Co to bylo? To jsou dámský spodňáry, ne? No jasně, že pantalony, ty krásu, kde jsem k tomu přišel. V dnešní době se chlap diví, kde se mu v kapse vzali dámský tanga, tyjo, a on vytáhne takovýhle bombardáky. Tak, měj se hezky. Gwintem se teďka nebudeme zdržovat. Tady všude kážou ty pouliční kněží, co? Ty, ten věčný oheň, temor. Jak je to ještě daleko? No, kousek. Tak. Jdem se podívat, co ten rozmazlený fracek tam nadrobí, tyjo, za problémy. Co to, opálej cihle nebo co? Vypadá to tak. Myslím, že se to dělá trošku jinak, ale... Kde je? Jo, tady. Nilfgaardian regiment always accompany you on your walks? Always. Papa's orders. It's for your protection, Rosa dear. People here hate us. Why? What have I done to them? But enough about that. Soldier, you may leave. But His Excellency Ambassador Var Atra said that... And this Excellency is telling you otherwise. Do you not recognize him? This is Geralt of Rivia, the best swordsman the North has ever seen. I'm safe with him. Now march off, quickly. Left, right. Fine. Já si tady Let's go, zavírám Geralt. okno jenom. I've something I wish to show you. Jestli tam byl slyšet nějaký kraval, tak se omlouvám. To byly žaluzie. A jen co se usadím zpátky do svého křesílka a dám si nohy na svou kancelářskou židli, tak budeme pokračovat. A ještě si můžu dát hašlerku. Pojmenovanou po slavném Karlu Hašlerovi, který ji vymyslel. On ji teda nevymyslel, ten výrobce chtěl nějaký slavný jméno a domluvil se s ním, že se to bude jmenovat podle něj, protože to byl jeho fanoušek. Výborná. Pořád. Od dob první republiky, furt super. Takže. We were supposed to train, not go for a walk. I know, Geralt. Now stop harping on about it and let's go. Kde je ta čůza? Je tady. Tak si šli zaběhat, jo. Here. You see, I thought that instead of training in a dank old cellar, we'd move around in the open air. A duel on a bridge, like in the novels. Now draw your sword. Only got my steel and silver swords. We should be fighting with practice weapons. We should, but you of all people ought to know.
There's much more fun in doing things you shouldn't. Listen, I'd really rather not hurt you. Stop patronizing me, or you'll be the one to get hurt. Now on guard. Thank God. Well, how long you gonna make me wait? Jak fanděj tamhle ty. Teď ty protiúdery jdou. Ow! Ow! Stop! I yield! Čůzano. You all right? Yes. The only thing you've really hurt is my pride. A venku se nám slušně rozpršelo. Geralt by to okomentoval něco, že je počasí na houby. By the way, how'd you get interested in fencing? I was bored. I've no friends here. Papa keeps me on a short lead. It's banquet after banquet after banquet. I detest banquets. Boring conversations, terrible food, and weak booze. Exactly. At least with a sword in hand, I can have some fun. You know, blow off steam. All right, what's next? We should return. Just forgive me, Geralt. I know this might sound awkward, but would you mind turning around for a moment? Jo, to ti tak My věřím. corset's shifted. It's pinching me terribly. Že on jí na to I can skočí, jo. understand a woman wanting to look pretty, but fighting in a corset, it slows you. Rosa? Shit, she ran off. Anything happens to her, Varatra will kill me. Need to find her. Can't be far. 7 Cats is this way. Great. Girl just wants to have fun. There must be order. Jak jsou ty stopy po dvou divně od sebe? To je, když běžela nějakým cvalem, ne? Nebo co to je takový to ty poskoky? Prazvláštní. A už dělá problémy, co pak říkají? A sakra, jsem si to chtěl přečíst. Far from home, aren't you, sweetie? And there's no telling if you'll ever get back. She's Ambassador Varatra's daughter. She's got diplomatic immunity. I don't really understand the shite you're saying. Now it's clear you love your black ones. It's no surprise, Lucas. Witches are drawn to monsters, just the way things are. But this beastie, we'll tend to her ourselves. I believe you've offended the young lady. Now apologize, as nicely as you can. Forgive me, milady. I am sorry. Your turn. Be nice like your friend. Bow low, and go be a patriot somewhere else. Teď se neomluvil. Lucas and Cobe. I shall remember those names. And when the Emperor takes Novigrad, I will find them and have them pay. Easy. Didn't hurt you in the end. They raised their hand against me. That's enough to have that hand lopped off. And you wonder why the locals hate Nilfgaard. I thought you were different from other Nordlings. That you understand us, our sense of justice. I see I was wrong. You should go home now. Prostě náckové, no. And take the shortest, not the scenic route. I understand. Farewell, Geralt. And good luck on the path. Jo. Nejdřív jí musel strašně najít a teď jí pošle samotnou domů, že jo. OK, dokončeno. 25 minut. No. Já budu pokračovat teda pravděpodobně v těch zlámaných. Jo, ještě pořád je to aktivní, super. Poraď se Zoltanem.
Tady je vlastně... počkat, tu hospodskou obehrál jsem ji? Welcome to the Seven Cats, the lucky... They even say the hangovers are why... Asi už jsem ji obehrál. What's on? Tam měla ty veverky, ne? Jo. So long. No, budem si to zdržovat. Ale kde je ten rozcestník? Já jsem slepý tady. A jenom špatně koukám, co? Jo, tady nám vyplynuly další questíky. Ještě mě tak napadlo. Schopnosti mám všechny přidělený, že jo? Dobře. A v alchymii nemám něco, co bych mohl... Bezvám. Cože kvebrit, jo. Můžu si vyrobit takový kvebrit? Chybí mi na něj dlouholes a racek klasicky, že jo. Výborně, výborně. To určitě potřebuji. To je dobrý odvar. Nebo ten, co? Výtažek, nevím, elixír. No, můžu si udělat ten prvotřídní proti upírům. A můžu si udělat ten oběšencův, ale potřebuju ty... Tady to. Potřebuju vermilion a potřebuju ten kvebrit. A to si můžu udělat, na to mi chybí jenom racek. A na racka nemám. To je přesně ono, no. Proto kupuju ten chlást. Protože mandragorovici budu taky potřebovat ještě a písečnici budu potřebovat víckrát. Jdu za Zoltanem. How are you keeping, Bobby? Monsieur Zoltan, you old bird? What's this? Haven't even drunk her water? Naughty bird. Now repeat. Savory crackers. Co? Učí mluvit po štolku, nebo co to je? Ah, you're back. You met Poppy? She ought to start talking any day now. Nebo sovu? Zoltan, venture to say a mage would have trouble turning that owl into a parrot. Sure you know me that well? Mark my words, she'll be playing Gwent with us in no time. But we were to talk about Dandelion. So, how'd you do? Learn much? Women on my list hadn't seen Dandelion in a while. All claimed he had been acting strange. Also mentioned he'd been seeing someone else.
Thing is, Mystery Woman wasn't on my list. What's she supposedly like, this lass? Blonde, from Kovir. A Troberitz, apparently, named Kalinetta or something like that. That makes it clear as crystal. It's Priscilla. Aye. Must be her. Who's this Priscilla? A Troberitz, like you said. Quite popular of late. Like some dandelion with a pair of tits. You've got the general idea. Interesting image. So how'd Dandelion handle meeting his female double? I think he fell in love. What can I say? Could be he finally met his match. She's his match, all right. Maybe more. The laddie's head's on fire. Lassie's got him whirling. All right. Guess we gotta talk to her. Priscilla works for the Mummers troupe. Reynard and the Foxen. Whenever they're in town, she performs nightly at the Kingfisher. Mean we've been sentenced to an evening of poetry? Must you always? This'll be true poetry, Geralt. You'll see. A moment. Já ještě tady jednou vyberu. Bude určitě spousta toho chlastu, které já potřebuju právě na ty elixíry a pivo se prodá. Nose is too small. A ono se to asi tady respawnuje, ty? Můžu to vylutovat? Proč se to nesak... Ne, už. Láhev vody, no to jsem zrovna nepotřeboval. No. Jdu ven, kam vede tohle? Na zadní dvorek, aha. Tak, jdem klidňáčkovi. Ještě mě zajímá, jestli jsem nesebral něco, abych mohl vyrobit ten od toho V. Ne, nejdřív potřebuju racka. Na to mi pořád chybí tady ta třešňový likér, OK. Jo, tady se podíváme, tady je obchodník. Tady pak je ten quest s tím měňavcem. The best stock in... No need... No one. Very good. To říká furt. Mandragorovice, tu potřebuju. A tohle co? TSS? Ne. STS je tohle, ale... Co bych já chtěl, nemám. Satr. Prodám mu ty piva. Moc teda se nepředává. No. Ještě tady je krtek. Teď si koukám, že mám nějak moc sedel, tak si... Kdybych náhodou potřeboval zas někdy jezdit na koni, tak si ještě upravím sedla. Co tam mám vybavenýho? Vylepšené sedlo. 25 výdrž. 20... 50 výdrž.
30, 20, a jaký mám brašny? 30, super, 100, a měl jsem tam 70. Nebo ne? Trofeje mám zkušenost. Tak, to by bylo. Zpátky na cestu. Jdeme za kulturou. A to je tady, ne? Jo. Co tu děláte? Opilá žena? Mám se s ním setkat ze soumraku, jo, takže nikomu nepřijde divný, že jim tady medituje týpek. Za soumraku jak co? Pro mě za soumraku v 7, řekněme. Nevím, v kolik se tady stmívá. Už je tady Zoltán. No, vypadá to, že už tam je. Tak, kdyby se to náhodou spustilo už rovnou, tak. Priscilla Song Wolven Storm je v podstatě legendární písnička z téhletý hry. Dočkala se mnoha cover verzí od každého, kdo umí snad jenom trochu kváknout a hrál tuhle tu hru a zabrnkat na kytaru nebo doprovodit se na nějaký klávesy nebo něco v tom smyslu. Výborný cover je od zpěvačky a hudebnice, performerky vystupující pod jménem Malukach, která naspívala podobně jako mnou několikrát zmíněný třeba při God of War Miracle of Sound, který teda taky má hromadu písniček se Zaklínačem, včetně pěkně sestříhaných videoklipů, ale tu Wolven Storm ta Malukach má dobrou, kde kombinuje právě anglickou a polskou verzi, za což prostě měla ohromný díky právě že od Poláků. A současně z originálu třeba můžete najít i japonskou verzi Wolven Storm. A teď už hurá za kulturou. Here already. Come on, let's find some arse rests. Should start soon. Blondýnka. Long have yearned for your tender caress, to bind our fortunes. Damn what the stars are. Rend my heart open, then your love profess. A winding, weaving fate to which we both atone. You flee, my dream come the morning. Your scent berries tart
lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. The wolf I will follow into the storm, to find your heart, its passion displaced by our ever-growing, hardening into stone, amidst the cold to hold you in a heated embrace. You flee, my dream come the morning, your scent berries tart, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. I know not if fate would have us live as one, or if by love's blind chance we've been bound. The wish I whispered when it all began, did it forge a love you might never have found? You flee, my dream come the morning, your scent berries tart, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. I know him! To je paní z Bělosadu. some Temerian boys back at White Orchard. Silence, woman. We've come to hear music. A murderer? There's a war on. Some die. Oh, please, argue this out elsewhere. Squabbles and rows again. And I was told this was a decent establishment. If I know Geralt, he risked his noggin to save someone else's arse. Save, you say? He murdered folk. Don't let him provoke you. There's the door. Settle this outside. Come. I wish to listen to music. Music! Cultural capital of the world? The fuck it is. Jak to zazděla, tyjo, tady ta, že to je ta hospodská z Bělosadu úplně na začátku, jak oni se tam hádali o tom, že sundala ty temerský lilie a pak se tam servali. A Geralt tam zasahoval mečem do toho. It's Geralt of Rivia, I know. Dandelion's told me a great deal about you, and I've listened with bated breath. Don't be surprised. After all, doubt I could think of a more fitting subject for a ballad than a witch's love for a sorceress. Or should I say, sorceresses. Seems Dandelion was meticulous in telling my story, down to personal and insignificant details. Did he offer anything about himself, like where he was going? Splendid. Very funny, truly. So, see you later. Not here. Come with me. Pozvala nás do svého budoáru. There a reason for all this sneaking around? An excellent one. When last I saw Dandelion, he told me he was planning a heist. Siggy Reuven's vault. Sheeped up. And I've not seen him since. No? Reuven.
What's he like? Tall, fat, dangerous as hell. Limp in his gait. Left leg. Sounds like a lame rock troll. If trolls were devilishly intelligent and had a flair for crime, yeah, I'd agree. Takže vysoký, tlustý, kulhá na jednu nohu a děsně inteligentní. Kdo pak to asi bude? Každý, kdo čet knížky, tak je mu jasný, že Siguruen bude... Dijkstra. Dandelion breaking into a vault. I'd sooner expect him to choose a life of celibacy. True. Forgot to pay for his wine at the Passa Flora once. And laid awake the next 3 nights worrying about it. Any idea what got into him? He have debts he needed to pay off? Claimed he was helping someone. Urgent matter that couldn't wait, he said. This someone, Dandelion mentioned their name? No. But if I know Dandelion, it's her name he failed to mention. As he failed to mention her slender waist and ample bosom. V podstatě jo, no, s outým pasem a vejstřihem, protože v originálním skinu, když nebudete používat ten, jak oni tomu říkají, ne bonusový, alternativní, když nebudete používat alternativní vzhled Ciri, tak ona tam má ten vejstřih, takže jo, mají pravdu, no. Ale nebylo to asi tak, jak oni si Well, he's myslí. not driven up in a gilded carriage laden with jewels, so I should think so. I've asked after him everywhere, but it seems an army of tongue-stealing cats has overrun the city. I learned only that he raised a ruckus at Whoreson Jr.'s lair. Then Whoreson's men chased him all over town. Whoreson Jr. Doesn't ring a bell. Biggest prick in Novigrad. Not literally, but... Got it. You're not a fan. But what did he do to you? Try the whole town. He's one of 4 bosses who control the city's underworld. The others being Siggy Reuben, Carlo the Cleaver Varese, and the King of Beggars. The rascal. At least he didn't cross the church as well. Bring that venerable institution into it. We'd be in deep then. Here I go again, rushing to Dandelion's rescue. He ought to pay me a salary. Whoever he is, I sincerely doubt he's in the mood for jokes. Nor am I, in fact. Relax, I'll get him out of this. Gotta talk to this Whoreson first. And Siggy Reuben. Know where I might find them? I don't know about Whoreson, but Reuben runs a bathhouse. Careful, though. He's a dangerous character. So am I. I don't doubt it. But Dandelion's not. I beg you to hurry. Let me know as soon as you learn anything. Tak. Well, To byla kulturní vložka epizoda s Priscilou. Priscila samozřejmě ještě úplně nekončí, protože se s ním setkáme. Tady má i koupačku takovouhle, jo. Jak oni tomu říkají, ne. Napadlo z Blade 1 Bloodbath, ale jak se tomu říká, jak se ta kikina koupe v nafukovacím týhletý kádi a natáčí se na Twitch nebo na nějaký to OnlyFans do prčic, ten HotTube, říkám to dobře? Asi jo. Tak možná tady má pro svý fanoušky něco. Jako kdyby tady třeba měla tu citronovou vodku, nebo co já to hledám, nebo bylinkový likér. Ne. A ještě jak jsem zmiňoval, že ta písnička se dočkala různých cover verzí, zpracování. Jiných verzí a podobně. Tak vlastně i má českou verzi, taky dobrou, i s docela dobrým překladem, jako věrně se držícím té předlohy. A teď nevím, jestli to řeknu dobře, že jí zpívá, jsou okostýmovaný docela dobře, Priscila. Zaklínač teda nevypadá úplně jako zaklínač, ale snažili se. A myslím, že to je Dorain, něco od D.
ale z hlavy to teďka nedám přesně. Nemáš tu vodku náhodou? Ne, jsou kojateli zase. Dobře, beru bylinkový likér. Asi 4 stačej. Mandragorovici beru. To je zase to víno jenom. Prčice, já potřebuju to tvrdý od nich. Tak, nashledanou. No. Tady leží opilý muž. Jinak bylo vidět, jak píseň a umění působí i na... Hlo, tady někdo v obchodu. Jo, to je ten knihkupec. Kniha a svitky. Jak písně působí i na drsné povahy. Jak šel kolem král žebráků bedlam, tak i ten se zastavil a musel se zaposlouchat. No, jedu 52 minut. Další úkol je teda... Buď můžu jít za tím juniorem. Moment. No, obojí mě dovede zatím za Dijkstrou, že jo? Si můžu vybrat. Tak, já to ukončím, protože takhle krásně to vyšlo. Na 52 minut. U velkýho, tlustýho, kulhajícího a nebezpečně inteligentního medvěda. Musím říct, že takhle jsem si ho docela i podle těch knížek představoval, jak ho tady udělali. No, já vím, že jsem to vyžvanil, kdo je Siguruen, ale já myslím, že to všichni vědí. Každý prostě, kdo tu hru hrál nebo kdo čet knížky, tak mu to došlo v momentě, kdy ho popisujou. A kdo ne, tak tomu člověku to asi stejně nic neřekne, o komu mluvím. Tak jo, já to ukončím a příště v lázních. Díky za sledování, mějte se hezky. Čus, čus.